Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini secara singkat kita akan membahas bagaimana burung pipit merusak padi yang kita tanam. Mari kita simak videonya. Burung pipit menyerang padi kita secara bergerombol, terutama pada pagi hari pukul 6-10 dan pada sore hari pada pukul 2-4. Tanaman padi yang diserang berkisar umur 70-80 hari, di mana bulir-bulir padi terisi. Kerusakan yang ditimbulkan berupa bulir padi pecah, kosong dan rusak, serta malai patah. Demikianlah penjelasan mengenai bagaimana burung pipit merusak padi. Semoga apa yang saya sampaikan dapat memberikan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.